Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat siang pemirsa Liberty Siang hari ini Liberty masih berada di uh, Sumur Songo Paku Bono Songo Atau Sinwun Paku Bono ke-9 Keraton Kasunanan Surakarta di Ningrat Yang dahulu dipakai untuk semacam bertapa atau semedi Mengharap rahmat dan ridhonya ilahi Agar menerima wahyu dan menjadi raja Yang akhirnya di atas sumur Songo ini beliau benar-benar menjadi raja ke dari keraton Kasunanan Surakarta di Ningrat untuk lebih jelasnya Liberty akan bertemu dengan salah satu juru kunci sumur Songo uh, kalau Bapak namanya sini Pak panggilan Pak Gati jangkep Ye. Kanjeng Raden Tumenggung Siswanto Dipuro terus tentang mereka sebagainya apa Bapak knaung yeah. tongo kemawon kados dene juru kunci ngaten yeah. murukaken kata sanget yeah. pengunjung ingkang mriki menika dosanipun ngala berkah menika yeah. sami nyuwun pandonga saking mriki Pak nggih yeah. yeah. nembe kala wau kemawon wonten saking Jakarta nggih yeah. nderek donga wonten mriki nggih yeah. pengunjung menika kathah sanget mesabun dinten wonten ingkang donga wonten mriki Yang kang tujuan pun itu ngalap berkah datang keraton meligin ini pun jangkeng sumur songo. Iya. Terus maksud dan tujuan mereka apa Pak? Uh, uh, berharap berkah apa Pak? Nomor setunggal paling kata ini kan nyewun keselamatan. Jee. Panjang umur, sehat, lepat jangkeng panggudoran sono. Nah ini kan tujuan... Engkang langkung kathah namung eh kertas sangat mawarni-warni wonten ingkang nembe nandang gerah sepatu singkal saruso sa sehat kathos putih berkahipun dateng kraton wonten malih kang bangu anggenipun mahemah mboten kagungan putra nyuwun supados dipun paringi anak Niko sadhaya tujani pun berkah sangkeng keraton. Nihun itu pun tetap sangkeng ilahi. Datang Allah. Nihun datang Allah lantaran Jee. wahyu yang kan tumedak nonton yang keraton surokartu niko. Uh, uh, Anjing, kalau mereka yang pariwisata atau pengunjung yang datang ke sini itu ketika meminum air itu bayar atau no? membutuhkan? Menikis dadah janipun gratis, Pak. Oke. Minum ya gratis, cuci tangan ya gratis, membawa pulang ya gratis, jih. hanya padamnya di sini, eh, karena bijaksana tadi menyediakan botol itu, itu pengganti botolnya. Jih. Oh, <laughs> Kalau boleh tahu pengganti botolnya, ngantor sepintan kan, Ceng? Rp. 1.000.000. Rp. 1.000.000. Iya. Nanti ini kok belum datang ke Pak? Iya. Ini kantor. Iya, <laughs> Uh, terus sehari bisa saged uh, pinten botol Kanjeng? Nun sewu menawi rame. Nggih. Cobi mas matur, Mas. Kena rame ngantos telas kinten botol. Ya, kalau pas posisi rame Sabtu Minggu weekend ya uh, paling sedikit dapat 100 botol. 100 Lid. botol. Kalau hari biasa gini ya paling 20 15, nggak pasti. Hmm. dan Sabtu minggu nanti uh, ratusan botol nggih. E, ya, gak kadang e. mencapai 100, kadang 100 kurang. Nggih. E. Menawi dinten ageng umpaminipun nataru, e. natal, e. ulang tahun ngoten nggih, nate ngantos kali ratusan nggih. E. 200 e. pas e. nataru e. kemaren. ternyata masyarakat umum terutama pengunjung di sini itu sangat antusias kepada keraton yang kaitannya sugestinya berkah pak. Ye. Ye. Pak Engkang berdoa di sini niku uh, enten nopo oh. banten sing misalin cukup banyu wudhu meriku terus uh, salat teng meriku nopo nopo gitu banten. Banten oh. banten. Oh. <laughs> pun sebelah meriki biasa nih pun. Oh. Berarti mendet uh, tenggene gentong niku ya? sih? Jih laras. Oh, Jih. Hai pada umumnya mengangkap bahwa air ini air suci betul-betul yeah. Suci yeah. belum pernah kering dan maaf belum pernah ada kotorannya maaf kalau air biasa kan ada itu dari nyamuk uge-tuget itu tadi yeah. nah, sini tidak Pak kadang-kadang dibawa pulang sampai beberapa bulan ndak kotor itu oh, yeah. uh, kanjeng ingin ngapunten Uh, kanjeng kan dulu pemandu wisata di sini Terus akhirnya jadi juru kunci di sini Sampai punya pengalaman misteri Nopo Mboten Kanjeng Pernah ketemu nopo, ketanggi sinta Nopo ke panggul baku bono songo Nopo-nopo Menikau Saya itu, kulom Mboten Sakit Ngatur Jee. Jalaran Mboten-Mboten Saksini pun Nanti disangka saya berbuat-buat Tapi yang jelas banyak sekali Hal-hal yang aneh ya. Jee. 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 <laughs> Salah satu contoh aja Gye. Itu ada anak kecil gye. Sering anak kecil itu masuk ke kamar Kamar pun dia nih Paling utara Kayak Rojomolo itu oh, Nah itu masuk itu nangis gye. Ya setelah dibawa keluar gye. Ketawa berbahak-bahak Dan lain sebagainya gye. Ada lagi yang mungkin Tidak percaya atau gimana, Sering sekali tidak sadar di dalam keraton gye. Tapi kalau hal, -hal sesuatu itu Nggak ada saksinya saya sudah disumpah. Hal-hal itu termasuk rahasia dalam perusahaan. Kang Betu sangat matur. Hmm. Jih, jih. Nanti disangka saya berbuat-buat, Pak, ya. Jih, jing, jih. Jih. Jih, matur sembah nuwun Kang. Demikian wawancara Liberty dengan salah satu juru kunci sumur songo peninggalan dari Sri Luhun Pakubono ke-9 Keraton kasunanan Surakarta Hadiningrat. Nyurun panah punten, kalau mau, kalau nggak butuh nyurun, anjing gue istirih. Namun, ngatur